Program makan bergizi gratis bagi siswa di Banjarmasin salawas bulan Ramadan 1446 Hijriah tetap berjalan nang kaya biasa. Salah satunya di SMK Negeri 4 Banjarmasin. Namun ada beberapa penyesuaian dalam pelaksanaannya agar tetap sesuai dengan kebutuhan siswa nang berpuasa. Bila sebelumnya menu berupa nasi kotak, wayah ini diganti dengan takjil gasan berbuka puasa. Program makan bergizi gratis bagi siswa di Banjarmasin selawas bulan Ramadan 1446 Hijriah tetap berjalan nang kaya biasa, salah satunya di SMK Negeri 4 Banjarmasin. Namun ada beberapa penyesuaian dalam pelaksanaannya agar tetap sesuai dengan kebutuhan siswa nang berpuasa. Bila sebelumnya menu nang disalurkan berupa nasi kotak, kini diganti dengan takjil gasan berbuka puasa. Kepala SMK Negeri 4 Banjarmasin, Saprudin Nur, wetakoni Prima TV baisukan Jumat 7 Maret 2025 mamadahakan, peserta didik nang hadir ke sekolah tetap mendapatkan makanan bergizi gratis, tetapi dalam bentuk kemasan nang bisa dibawa pulang. Di antaranya pisang, kurma, roti, hintalu puyuh, wan susu kemasan nang dikemas dalam tote bag. Siswa yang hadir di bulan puasa itu otomatis mendapat makanan bergizi gratis ya, tapi sifatnya tidak dibawa makan di tempat, nggak, karena puasa, jadi dibawa pulang gitu ya. Itu tidak, nanti mungkin ada juga berupa makanan roti, takjil juga disesuaikan dengan apa, menu yang di puasa itu ya. Salah seorang peserta didik, Dina, menyatakan terima kasihnya pada pemerintah nang telah memberikan makanan bergizi gratis ini. Untuk menunya, menurut saya emang udah mencukupi kuota ini, apalagi itu makanannya kayak nggak mungkin kan basi sampai buka puasa, jadi bisa tuh pas buka puasa dimakan, apalagi itu ada buah, susu yang emang mencukupi buat kita membutuhkan pas bulan puasa. Enak sih mun ada kayak program kayak gini, jadi uang nggak kepake, apalagi kan bulan puasa nggak ada banyak pengeluaran, apalagi dibantu dari pihak makanan bergizi kayak ini, ngebantu banget buat semua siswa.